teferruattan öte bir manası kalmayacak. Ezilecek bir böcek, tükürülecek bir kemik gibi. Yeter ki beklediğim haber gelsin. Sungur Tekin, Moğollara esir düştüğünde ben çok küçüktüm. Ne onu ne de olanları hatırlarım. Bunca zamandır neredeydi peki? Noyan'la meselesi ne? Ertuğrul'la ne menem ilişki içinde Gökçe? Seni anlıyorum beyim. Ertuğrul'da Gündoğdu'da zor adamlardır. Şimdi bir de Sungur Tekin. İki obanın da iyiliğini isterim bilirsin. Bilirim beyim. Neler döndüğünü bilmezsem tedbir alamam. Bak Gökçe, artık senin yurdun benim otağımdır. İki obanın iyiliği için ne bilirsen ne işitirsen bana diyesin ki ben de ona göre tedbir alayım. Merak etmeyesin beyim. Bunlar yine tekinsiz işler içinde baba. Korkarım yine başımız belaya girecek. Olan onca şeyden sonra hala Ertuğrul'a itimat etmez mi? Nasıl itimat edeyim baba? Gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor. Senden, benden, hatta anasıyla abisinden sakladığı şeyler var. Ertuğrul korkak biri değil. Hele bir hain hiç değil, bilirim. O bana olan sadakatini bilmesem, bileğin kadar yüreğinin de güçlü olduğunu bilmesem, onun başarılarını kıskandığını söyleyeceğim sana. Otağı içinde otağı kurup devlet içinde devlet kurmuş. Sen bunları görmedikten sonra nasıl uç beyliği kurmak istersin baba? Senin kardeşin içeride ölümle pençeleşirken gitmek nereden çıktı Ertuğrul? Öyle gerekiyor abi. Öyle gerekiyormuş. Ne demek öyle gerekiyor? Ne bana ne de anama bir şey söylemeye tenezzül etmezsin. Vakti gelince söyle. Sen neyi vakti geldiğinde söyledin ki bunu söyleyeceksin? Sungur Tekin'le buluşmaya gideceğim dedin, Noyan'la vuruştun. Bunlar ne menemişlerdir kardeşim? Sen nasıl bir alemin içindesin? Sen Sungur Tekin'in haberini nereden aldın? Noyan'ın orada olduğunuzdan nereden haberi vardı? Bunu sadece kardeşin olarak değil, bu obanın alpbaşı olarak bilmek isterim. Bu benim vazifem. Ama sen ne bana ne de anama hiçbir şey söylemezsin. Bana itaat edeceğini söylediğin vakit kastettiğin bu muydu kardeşim? Böyle mi olur itaat? Başın sıkıştı mı, ölümüne yanımda mısın demeyi bilirsin. Lakin iş bir şey söylemeye geldiğinde hiçbir şey söylemezsin. Attığın her adım bir sır. Ağabey, bir gün sana her şeyi olduğu gibi anlatacağım. Lakin o gün bugün değildir.